Гьазул буго, гьазиб букӀараб программалъул цо тӀоцебесеб гьазиб бихьизабураб жоялъул гьазда лъалеб жо нужеда бихьизе, щиб жо букӀарабали бихьизе, гьабу Гьолокь росулъа командаялъул участницаялъ садикалъулха. Гьолокь. Гьалъие кьолеб буго дица суал, нилъеца нилъего жаваб кье, гьаб жо нилъеда лъалищ, лъаларищила абун. Гьаб лъимада лъалеб буго гьабха. Дур чан сон? 6 сон буго гьаясалъул, гьалъ кьолеб жавабалъухъ балагье. АскӀобе, дуца гуккугъ, аскӀобе. Мун бусурманчийищ? АлхӀамдулиллагь. Дун дуда шак вуго. Шагьадат нугӀ буго: ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Агьа, дур БетӀергьан щив? Кинабго жо жинца бижарав Аллагь. Дур авараг щив? МухӀаммад авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам. Къурайшияб тухумалъул, Гьашимияб кьибилалъул, Маккаялда гьавурав, Мадинада вукъарав. Дур дин щиб? Ислам. Дур тушман щиб? ШайтӀан. Дур иман щиб? Иман? Имам. Къуръан. Къуръан. Дур къибла щиб? КагӀба. Дур вацал щал? Муъминал бихьинал. Дур яцал щал? Муъминал руччаби. Дур эмен щив? Адам авараг гӀалайгьиссалам. Дур эбел щий? ХӀава. Мун лъил зуррияталъул? Адам аварагасул. Мун лъил миллаталъул? Ибрагьим аварагасул. Мун лъил умматалъул? МухӀаммад аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Мазгьаб чан бугеб? Ункъо: имам ШафигӀи, имам Малики, имам ХӀанафи, имам АхӀмад. Мун лъил мазгьабалъул? Имам ШафигӀи мазгьабалъул. Мун щиб къоялъ бусурманлъарай? Явмал гӀагьди вал мисакъ. Гьеб щиб къо кколеб? Аласту бираббикум, къалу бала. Алазул хӀасда гьезда цӀехана, дун нужер БетӀергьан вугищ, нуж гьабун бугилан. Хадусеб кколъе. Гьаяс йиго ГьентӀа командаялъул, садикалъул яс йиго. Дур чан сон? 4. 4 сон бугей яс йиго гьай. Гьалъие кьолеб буго суал. Диналъул аслу чан бугеб? Диналъул аслу буго лъабго: иман, ислам, суннат. Иман щиб жо кколеб? Аварагасдасан бачӀарабщинаб жо ракӀалде ритӀухъ гьаби. Иманалъул рукну чан бугеб? Иманалъул рукну бу... Иманалъул рукну чан бугеб? Иманалъул рукну бу... Буго анлъго. Анлъго. Аллагьасде божи, Аллагьасул малаикзабазде божи, Аллагьасул тӀахьазде божи, Аллагьасул аварагзабазде божи, ахират къиямасеб къоялда божи, къадаралда божи, лъикӀаб гӀаги, квешаб гӀаги Аллагьасдасан буго. Ислам щиб жо кколеб? Аварагасдасан бачӀараб жоялда мукӀурлъун нахъвилълъин. Исламалъул чан рукну бугеб? Исламалъул рукну буго щуго: кӀиябго шагьадат битӀи, 25 как бай, закат сахӀ бахъи, Рамазан моцӀалъ кӀалъай, хӀалкӀвани хӀежалде ин. Суннат щиб кколеб? Аварагасул нух. Аллагьасда чӀезе гьаризе тӀадал сифатал чан ругел? 20 сифат: вужуд, бачида тӀалъи, къидам, авал гьечӀолъи, бакъа, тӀасунгутӀи, мухалифатугьу тагӀала лил хӀавадиси, сундаго релълъунгутӀи, къияму тагӀала бинафсигьи, сундаго хӀажалъунгутӀи, вахӀданият, цо букӀин, къудрат, киналдаго хӀалкӀвей, ирада, лъикӀаб квешаб бокьи, гӀелму, лъай, хӀаят, чӀаголъи, самгӀ, рагӀи, басар, бихьи, калам, кӀалъай, къадирун, киналдаго хӀалкӀолев вукӀин, муридун, лъикӀаб квешаб бокьулев, гӀалимун, кинабго лъалев, хӀайюн, жиб чӀагояв, самигӀун, кинабго рагӀулев, басирун, кинабго бихьулев, мутакаллимун, жиб кӀалъалев, цо дурусабги бегьулев, жиндие бокьараб жо гьаби, бокьичӀеб гьабичӀого тей. Аварагзабазул сифатал чан ругел? 9 руго: сидкъу, битӀараб бицин, аманат, божилъи, жодода ругел рукӀин, таблигъ, жодода малъараб жо ругезухъе щвезаби, фатӀана, лебалъи, цӀодорлъи, ункъго нахъчӀвараб сифат, кизбу, гьереси бици, хиянат, божилъи, жодода гьечӀел рукӀин, катман, лъалеб жо бахчи, баладат, ахӀмакълъи, цо дурусаб сифат, гӀадамазул гӀадаб пишаби, жододасан лъугьин. Аварагасул умумул рице. ГӀабдуллагь, ГӀабдулмутӀалиб, Гьашим, ГӀабдуманаф, Къусай, Килаб, Мурад, КагӀбу, Луаю, Гъалиб, Фигьру, Малик, Назар, Кинанат, Хузаймат, Мудрикат, Ильяс, Музар, Низар, МагӀад, ГӀаднан. Аварагасул эбелалъул тухум бице. Аминат, Вагьбу, Зугьрат, ГӀабдуманаф, Килаб. Дуца кьани. Гьай йиго КъахӀиб садикалъул участница. Аварагасул саллаллагьу, дур чан сон? 4. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул лъимал чан ругел? Аварагасул лъимал чан ругел? Анкьго: Къасим, Зайнаб, ТӀагьир, Уммукулсум, ФатӀимат, Рукъият, Ибрагьим. Аварагасул руччаби чан рукӀарал? 12: Хадижат, ГӀаишат, Саудат, ХӀавсат, Умму Салмат, Умму ХӀабибат, Жувайрият, Сафият, Маймунат, Зайнаб, РайхӀанат, Зайнаб. Къуръаналда цӀар рехсарал аварагзаби чан ругел? 25: Адам, Идрис, НухӀ, Ибрагьим, ЯсагӀ, ИсхӀакъ, ИсмагӀил, СалихӀ, Закария, Айюб, Муса, ШугӀайб, Давуд, Юсуф, Гьуд, ЛутӀ, Ильяс, Зулкифл, ЯхӀя, Сулейман, ЯгӀкъуб, ГӀиса, Юнус, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Алжаналъул рохел бицарал асхӀабзаби чан ругел? 10: Абу Бакр, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, ТӀалхӀат, Зубайр, ГӀабдуррахӀман, СагӀид, СагӀду, Абу ГӀубайдат. Устар щив чи кколев? Устар ккола Аллагьасда гьедин рачунеб хӀакъикъияб Устар щив чи кколев? Аллагьасда лъаялъул макъамалде вахарав? Устар ккола Аллагьасда гьедин макъамалде вахарав, кинабниги жоялъул аварагасул суннаталда нахъвилълъин, хӀаракатги бахъулев, тӀабигӀатги бацӀцӀадав, жиндир хьвада чӀвадиги цӀикӀкӀарасда рахъалъан, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам релълъарав, халкъ Аллагьасда, нухалъ Аллагьасда чинтарав халиф. ТӀарикъат щиб кколеб? ТӀарикъат ккола Аллагьасда гьедин рачунеб хӀакъикъияб нух, жиндалъун инсанасда гьабулеб гӀибадат, гӀужбу-риялдаса бацӀцӀад гьабун, Аллагьасе гӀололъун ихласалда гьабизе тӀамун. Вагьабиял щал чагӀи? ТӀадегӀанав Аллагьас жинда рихьун, жиндир ццин бахъин, цо къавмалда тӀаде биччараб мехалъ, гьеб къавмалъ жиндие гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъул гафуги къан, гьеб дагӀба-къецалъул гафу рагьулел, гьеб дагӀба-къецалъул гафу рагьараб къавм буго вагьабиял. Вагьабизмалъе кьучӀ лъица лъураб? Вагьабизмалъе кьучӀ лъурав чи ккола ГӀабдул-Вагьабил вас МухӀаммад. Гьевги гьавуна 1111 абулеб гьижрияб, миладияб абуни 1699 абулеб соналъ, Наждида абураб бакӀалда. Гьеб ккола СагӀудиялъ жиб бугеб ва гьев хвана 1206 абулеб гьижрияб, миладияб абуни 1792 абулеб соналъ. Гьале гьаб жо буго, нилъеца кьураб 37 суал буго, гьаб командаялъул щуявго чиясда лъазе кколеб букӀараб жо. Гьеб щуявго чиясда лъазеги лъала гьаб, нужеца хӀацӀу туй гьазда бергӀизе гурила абун ту-ту. Аллагьас гьале гьаб жо буго гьал лъималаца бицунеб букӀараб жо, гьадин киназагоги лъала. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.